Razonamentu. Bo tin rason òf mi tin rason? Esei tabata e tèst di e título di e lès di ayera. Razonamentu. Ferfelu! Pero risibí un kordial saludo di bo amigu Boyce Edmond Isidora direktamente for di e studionan di Solucion TV i ku e pas i trankilidat di Dios ta reina ku bosnan na unda bosnan ta. Esei ta nos máksimo deseo, ruman. Nos ta prepará pa nos bai drenta e lès nobo, e lès ku ta pertenesé na e dia di awe, pasobra kada dia tin su lès, ruman. Pero bo sa bon bon ku nos por ta drenta e lès sin e kompañerismo di e Ser Supremo. Nos ta pidié pa bin ban ku nos den e lès aki, habri nos mente pa nos por komprondé kiko e ta bai splika nos for di e Palabra di e buki lès kon pa interpretá Skritura. I kita tur e kosnan ku por stroba nos awor aki di konsentrá i hasi nos sabí i riku den su kosnan. Pa na final di e lès nos sali eifonan i kompartí e palabra ku nos a siña awe, nos ta hasi e mandato ku bo a duna nos den Mateo 28, 19, P'esei, bai i hasi tur e nashonnan disipel di bo. Ta un mandato nos ta kumpli kuné, ruman. I laga pa tur lokual ku ta bai sali awor aki for di e studio aki i for di nos lepnan, Ta bin direktamente for di bo trono i no laga nos hasi nada ku abo lo no a hasi. Nos ta gradisí bo e kosnan aki den e nòmber di esun ku no a peka, ku ta Kristu Hesus. Amèn. Aleluya. Nos ta kla, kla, nos ta kompletamente kla. Awor sí nos ta bai den e lès di awe. Nos ta sinti nos kompletamente kla, yen jeitu manera semper. Pa kuminsá ku e lès di awe, e lès di awe su título ta E Beibel. E Beibel mes mes, rumannan. E Spiritu Santu, kende a revelá i inspirá e kontenido di e Beibel na e sernan humano, nunka lo guia nos kontrali na e Palabra di Dios òf desviá nos for di e Palabra di Dios. Nos di Solushon TV, e Beibel tin e outoridat mas haltu ku tradishon humano, Eksperensia, razonamentu òf kultura. E Beibel so ta e norma pa kual tur kos mester wòrdu di tès. Juan 5, 46, 47 i 7, 38 ta bisa nos, Pasobra si boso a kere Moises, boso lo a kere mi, pasobra el a skirbi di mi. Ma si boso no a kere loke el a skirbi, kon boso lo a kere mi palabranan? Esnan ku kere den mi, manera e Skritura a bisa, for di paden di nan lo kore riunan di awa bibu. Pasobra Hesukristu ta e fuente prinsipal pa komprondé preguntanan spiritual. Awor kon e Beibel ta konfirmá ku Hesus ta e berdadero Mesias? Algun persona ta bisa di a risibí revelashonnan spesial i instrukshonnan for di spiritu santu. Pero esakinan ta bai kontra di e mensahe bon kla djaki di e Beibel. Pa nan e spiritu santu a haña un outoridat mas haltu ku e Palabra di Dios pa nan. Ken ku anulá e Palabra di Dios skirbí i inspirá i ta ignorá su mensahe bisto, ta kanando riba un tereno peligroso i no ta siguiendo e guiansa di Dios su spiritu. E Beibel ta nos úniko garantia spiritual. E so ta un norma konfiabel Pa tur asuntu di fe praktiká atraves di e Skritura, e Skritura Santu ta papia na e mente i ta impreshoná e bèrdat riba e kurason. Pues e ta eksponé eror, e ta sak'é for di alma. Ta pa medio di e spiritu di bèrdat, trahando pa medio di e Palabra di Dios, Cristo ta someté su pueblo scohí na su mes. Esei ta palabranan di e profeta Ellen G. White sacá for di e buki The Desire of Age na página 671. Hamas nos mester kere cu e spiritu santu ta reemplasá e Palabra di Dios. Mas bien, e ta traha Den harmonia ku i pa medio di e Beibel pa hala nos na Kristu, pues, hasiendo e Beibel e úniko norma pa spiritualidat bíbliko outéntiko. E Beibel ta prohibí doktrinanan sano. Promé Timoteonan 4:6 ta bisa, Si bo mustra e rumannan riba e kosnan aki, lo bo ta un bon sirbidó di Kristu Hesus, alimentando ku e palabra di e fe i di e doktrina sano ku bo a sigui. I komo Dios su palabra e ta konfiabel i ta meresé aseptashon kompletu. No ta na nos tarea pa husga Skritura. Mas bien, e Palabra di Dios tin e derecho outoridat pa husga nos i nos pensamentunan. Finalmente, e ta e Palabra skirbí di Dios mes. Dikon e Beibel ta un guia mas sigur den kuestionashon spiritual kompará ku ekspreshonnan suhetivo? Kiko ta e konsekuensia ora nos no aseptá e Beibel komo e standarte pa kua nos ta tèst tur siansanan i asta nos ekspreshonnan spiritual? Si revelashonnan privá tabata ta e palabra final di e asuntu spiritual, dikon esaki lo hiba na nada mas ku káos i eror? Nos ta tende kiko e Beibel mes ta papia di e Beibel, ruman. Esei tabata e les di awe. Danki, danki di a studia e les huntu ku mi. Danki ku bo a tune, ruman. Keda di tune pasobra tin lesnan interesante na kaminda pa bin. Awo, bo a komprendé e les? Kiko nos tin ku hasi? Pone e Mateo 28, 19 den práktika, bai i hasi tur e nashonnan disipel di mi. Si tin un òf otro kos ta stroba bo di sali eifó, nos ta pidi bo pa share. So tin hopi karné eifonan ku tin mester di e palabra. Ruman, ami a hasi di mi. Mi ta spera ku abo tambe lo hasi di bo. Ma kumpli ku Echonan 20, 26. P'esei Boyce i Edmond Isidora ta testifiká na boso riba e dia aki awe trobe ku mi ta inosente di e sanger di tur hende. Mi a kaba di hasi mi parti, ruman. Mi ferwagt ku abo tambe lo hasi di bo. Keda di chun, ruman, so mañan tin un título hopi importante. Keda di chun, anto bo ta sa kiko ta. No keda mi nada mas ni nada otro di despedí for di bosnan awor i te mañan ku Dios su poder.